dol rok o sengsaro joto borok no success ungnani musungjago haifano kwbangku borok no success ungui manya tini norok no ang khonariwano tangui kwbangku borok rok no success ungui manya tini norok no ang kaisa kothoma sawano a kothoma nini lakmao kisapana slai mung tubuyakhai ani o video no dislike khai ready phiaba nini lakmao kisapana slai mung tubukakhai o video no like tei channel no subscribe khai ready khoroksa naikerung phia philosophist bini logeo bini tangsubanai no teiwei kaisa hapungo naikrani bagui thanglaimani tei kisisa haksal thangkheno borok nugui rikha buksa kotorma tei kwbangma hapungrok klai tongbaimani tei o hapungni kwcharo tongo sikon sa kaisa nok anok ni gana gindi tongo kwbangma buksa hapungrok a naikerung phia philosophist anok ni gandaro thangi ringbeikha abagui nok ni khoroksa borok phataro nokhori phaikha tei bo bai baksa anok bisingo tongo khoroksa bihik tei khorok tham bwsajala borok jotono kistik kepla rirok tei kamslei rok chumlaijak a naikerung sankha borok no kisasuk tuite manno belai totra ranchu kahinai a naikerung tui nungbaikha tei bini pore sungkha nini hapungrok asukhe kwbangma tongo phia nung tangui muirok bufangrok a hapungo kaiyakhe tong atui bahai kini ni family rok choli tong hinai a borok saka chini masa kotorma musuk tongo abok kwbang abok tuiriwo a abok tuino baksa phalriwo tei baksa ke sungno chawo haikheno chini family rok thang tongo hinai hor ungnani nai tongkha abagui a naikerung saka tinini a hormo jung o nogo no tong thangsi nai hinai haikhe borok kununi no a nogo no tonglaikha hor kwcharwo bachawi a naikerung bini tangsubanai no saka bachadi jung tini a hor kwchani bisingo sima thangnai tei a no phangni musuk no bo bwthar kalangnani nangnai hinai a tangsubanai buchiwi manliya tangui naikerung musuk no bwthanani kok saka haifano bini naikerung ni kok khnawi borok musuk no bwthari kalang thangpai laikha amo hai samung khaimano a tangsubanai thakno sajatliya salbruk no wansuk tongo tangui a naikerung musuk no bwthar kahini 20 salni poreo a tangsubanai wansukha anok ni borok no waisa nai phaigra nahinai tabok bahai rok tongkhana kisasuk subawi kai phainai hinai tangsubanai a hapungo thangui sobuikha tei nuguikha a kotorma buksa hapungrok tabok jotono bwthaini hapung khawi keplung tei lip kobanjak amteikhe nugui a tangsubanai chongkha ano phangbini hapungrok no phalsi paikhana hinai botei kisisa hakchalon horkha kotorma kaisa building ni nok te anok ni phataro basajak masa security guard tangsubanai a guard no thangui singikha anok ni nophangni kogrok afro guard saka akun tongsukdi oro nophang noksingo no tongo ang saiwano hinai abagui tangsubanai basawi naisingui tongkha afro anok ni nophang phataro nokhori phaikha tangsubanai anok borok no nugui shok ngui thangkha tei saimanna musukjakha a borok bahaikhe amhai ngui thangmankha hinai afro anok nophang saka saimanliya bahaikhe jani chini musuk masa tongmani bwthar kalang thangkha abagui tamo khainai palmaya angui mui buphangrok tei bwthai buphangrok a buksa hapungo kainani khaimani tabok o area ni jotoni sei bwthai phalno kotorni nokphang angsi afro o musuk theithang yahinkai phia tabok ang omhai ingman gla khamuna hinai bini kokno khnawi tangsubanai saka ani ni musukno ba nung skango phano bwthari khibi man bile hinai afro a borok sapika pungsa khaya phano a musuk masabaino langma thang tongmani afro abagui bwkhasi phaya tei kuno phano khainani bagui dol rok ni lakma bo amhai kuno musuk to krina bili nono kusuk kanani kebengna khainai rok
Kisa wan sogoi naiti. Fia tonggui tongkake bethari kibti. Tini bisingo no dolro. Nini aro ni kemazak nai manile. Kisi sasi tongo. Fia manjak nai manile. Asengsar baisi keplan. Kebangma borok no sawo. Sanani joto no saimano. Fia kaina si kutuk hinai. I ang manika. Akok bu kebai no hinai. Fia ba saktar kahinke. Asengsara kuno fano. Pare samung sikere. Aziu company ni nokpang Dhirubhai Ambani bo bini petrol pump no yakariya hinkai tabuk omo hai kotor kaisa Ziu company ni nokpang biman gala khamo Anaran Marthi bo bini job no yakariya ke tabuk am hai kaisa kotor ma Infosys company ni nokpang biman gala khamo dolro ang norong no sana nai make amose abo kaisa lakmani belai kotor selaimung abono khainani kelai saya amono a borok se khaimano je borok rok kotor imang nugo tei thinango kotor samang khainani musung nai rok tabok pano nang kuno khainani chang sawiri akon ke jukalai tongdi ina kalai ke thang tonani lakmanano tei o video no bahai nangkha tolao comment khai sadi dol ro kaham nangjaga ke like khai ano phanrui mano ani channel no katalang toka khai channel no subscribe khai mano ani o video nai tongma bagui norong no belai ke hambai